Gagauz dilini sevän hem yaşamasında yaşadan, gagauz dilini ilerledän gagauzka İrina Makrin bizimnän bu sabaalenki programamızda. Programamızı başlêêrız gagauz dilindä. Musaafirimiz geldi Etulya küüyündän. İrina, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun sizä dä. Nasıl etiştiniz? Nicä keyfiniz sabaalen? Pek islää etiştim. Gözäl bir ava büün. Güneş dışarda, içimdä dä ölä dä güneş. Gagauz dilini sevmäk üreendän büünkü gündä az bişey kim gençlerdän yaşadêr. Sizinnän önceliklän tanıştıydık sotsetilerdä dä, bän dä ne kadar izledim. Gagauz dili için canınız acıyêr, onda şiirlär okuyêrsınız, onda kimi problemaları öncä kaldıradınız, ne sizi dalgalandıradı. Gagauz dili yaşamanızda acaba nesoy erdä, nesoy er kaplêêr, neçin o kadar sizä çok yakın, acıyêrsınız onu? Gagauz dilindä bän düşünerim. O herzaman benim aklımda. Şindi bän başka dilleri dä üürenerim. İngiliz dilini, italyan dilini üürenerim Kişinövda, orada erlerdä rumun dili. Rus dilindä dä lafederim, ama gagauz dili benim için herzaman en ilk erdä. Çünkü benim ana dilim, bän ilk kerä başladım onda lafetmää. Küçüktän bän salt gagauzça bilärdim, taa uşak başçasına gitmedän. Bunun için bän onu ayırmadım, bän ondan duudum, bän ondan geldim bu dünneyä. Nicä taa ayırmadım kendi anamı, aylemi, bunun için gagauz dilsiz bän diilim, bän var nicä demää. Gagauz dilindä siz üürenersiniz şindi Kişinövda. Acaba orada var mı gagauzlar? Orada lafedersiniz mi, yaşadêrsınız mı dili? Mutlak var gagauzlar. Biz orada dostlaştık. Deyecäm sizä, taa çok gagauzkaylan, ne kadar ani Gagauziyada dostlaşardık. Var gagauz dili aramızda. Biz gagauz dilindä dä lafedärkän kendimizi taa ölä gururlu duyêrız. Çünkü duyêrız, ani biz dä orada varız, biz diiliz, ani Kişinöv uzak, ani bizi kimsey tanımêêr. Herzaman deeriz, ani biz Gagauziyadan. Kimär kerä gagauz dili kurtarêr da başka derslerdä. Eer becerärseydin dooru onu kullanmaa, o var nicä rumun dilindä dä faydalı olsun. İrina yazêr şiirleri gagauz dilindä. İrina türlü temalar kaldırêr bu uurdan. Bu temayı açıklayacez büünkü gündä. Şiirlär, peeklär, angılarını kendisi yazêr bizim musaafirimiz. Şiirlerin birisini şindi sesleyecez, çünkü siz, İrina, yapêrsınız kısa videoları, angıları erleştirersiniz sotsetilerdä, onnardan birisini sesleyecez. Konuşmamız da sora ilerleyecek. Angı fikirlän düşündü kalbim senin için dökärkän yaşları? Angı yoldan bän diil dooru geldim? Osa yannış onu mu başladım? Kuşlar için lafım dooru çıkmış. Hem annadım ki, bän bir büük deli. Eski kiyat kabısa tozlanmış, ama içi hep taa ölä eni. Şüpä belli olarsa gözümdä, saklamêêrım ki, bän hep şüpeli. Nasaat etmää başlarsam sözümdä, yalvaracam, seslämeyin beni. Şiir kısacık, ama derin maanası var, hem dä tölä nesä dürter, etiştirä birer. Şiir ne zaman başladınız yazmaa? Gagauz dilindä 12 yaşımda başladım yazmaa. İlk şiirimi yazmıştım 9 yaşımda, ama o tölä bir uşak şiiri. Şkolada bir ders, ölä bir dava verildi bizä. Ama mutlak gagauz dilindä, taa biraz geç, altıncı klasta. Neredän bu yollandı şiir yazmak? Çünkü hepsinä verilmeer, bu içindän ne geler, rifmalı da lääzım kullanmaa, fikirini dä açıklamaa, sölpetlerdä kullanmaa. Dooru dediniz, geler içimdän, bana ölä kolay kendi duygularımı göstermää, düşündüklerimi. Ne zamansa olêr, ani bişey için düşünerim, isteerim, ani hepsi bunu işitsin, hepsi bunun için düşünsün, ki başka insannar da yapsınnar kendilerinä nesoysa sonuçlar. Kimär kerä duygularım, bän duygularımı herzaman üüsek uura koyêrım, hep savaşêrım onnara dikkatlı olmaa. Bana şindi prostsaydı, benim içim tölä küsülüyseydi, bän ölä dä olacam, çıkaracam o duyguları, ondan bişey gözäl duyacak, bişey tölä eni, ani var nicä başka insana da tölä zor durumda yardım etsin. Çünkü açan bizä tölä te aar geler, biz istämeeriz şennenmää, bizä olsun okumaa nesoysa küsülü tölä şiir, küsülü muzıka. Bunun için dä bana bölä ilin, bana bölä uygun, o, dooru dediniz, geler içimdän. Bir dä sorayım, acaba taa çok ii haldan bulunêrsınız, taa ii pozitivli mi temalar çıkêrlar dolayı şiirlerdä, osa da taa çok ölä küsülü mü bir halsınız mı? Taa çok küsülü. Çünkü, neden? Açan insana islää, bana kalsa, o tölä taa ilin. O, elbetki, gözäl duyguları da bän genä yaprakta göstererim. Ama açan aar geler, tölä te taa islää tölä oturmaa, yazmaa, ölä o zamanı geçirmää. Açan sevinerim, bän taa tölä açıkım başka insannara da, tölä sansın taa daadêrım kendi o avamı. Ama açan bana tölä birazcık taa prost geler, bän tölä te taa dar bir ercääzdä onu çıkaracam. Aha. İrina, o zaman da taa çok olsun pozitivli, taa çok şen hem dä açık, gözäl duygularınız da, üzünüz gülsün, açan bölä şiirleri okuyêrsınız da olmasın o kadar gücenik, bütün yaşamanız taa ilerdä. A sölediniz, çekettiniz ölä bir 12 yaşından yazmaa. Büünkü günä kadar var nesoysa artık, deyecez, defterinizdä mi toplu şiirleriniz? Ayırı bir defter yok. Aslı söleyecäm, bän açan isteerim yazmaa, bän en bitki ne için düşünecäm, ani yazmaa o şiiri gözäl bir nesoysa defterdä. Herzaman bän yazêrım şiirin datasını hem kendi adımı, ki belli olsun, ani o mutlak benim, hem dä ne zaman o yazıldı. Ama toplu benim taa ilerdeki şiirlerim toplu şiir toplumunda. Ama kendim yazêrım, neredä bana taa uygun. Ama onnar bendä mutlak hepsi toplu. İsleyecäm ne taa ileri annatmardım da. Birkaç şiir var yanılmış, çünkü bana ölä ilin, açan bir şey zor geçti, isteerim onu unutmaa da bir şey bana getirtmesin onu aklıma. Gözäl dä şiirlär. Ama onnar artık yok. Bän onnarı, olmalı, o kadar da çok istedim unutmaa, ki aklımda da pek az iş tutêrım. Sildiniz, kopardınız, sıbıttınız mı? İllä, çünkü o zaman bän istedim yazmaa onnarı, gözäl oldular. Yardım ettilär bana genä dä o durumu geçirmää. Ama bölä bir saa ol deyeräk o duygulara, onnarı ölä braktım. Bän bölä yapmaa beenerim. Deyecez, ne zaman geler fikir yazmaa şiir? Oturêrsınız maasuz günün sonunda mı, açan geçirersiniz hepsi duyguları? Osa da te hemen şindi geldi, şindi oturdunuz, yazdınız da telefonda mı yazêrsınız, bir yaprakta mı, nicä olêr bu proţes? Yaprakta mutlaka. İlktän yazêrım yaprakta, sora artık telefona geçirerim, soţsetlerimdä paylaşêrım. Günün var nicä olsun herbir zamanı, sabaalän dä var nicä olsun, avşamnen dä, ama taa çok mutlaka avşamnen. Taa var benim bir şiirimdä dä ölä sıra: gecä yaşlar, ayna, kiyat, dünnä uyuyêr, bana da raat. Bunun için taa çok yazêrım o zaman, açan bän raatım, tölä taa dikkatlıyım kendi iç durumuma, açan yok taa nesoysa dıştan türlü problemalar. Da bän tölä, nicä deerlär, o zaman bän salt kendimim, diilim başkaları için. Diil er gün, var nicä demää, olmalı siirek tä. Ne zaman geler te o, te o zaman da olêr. Var insannar, kimä enilik okuyêrsınız mı şiirleri, osa da yazdınız, soţsetlär mi erleştirersiniz? Var insannar. Benim eni dostum, benim var birkaç üüredicim, angıları büük iz braktılar. Onnara bän sora soţsetlerdän sora onnara da ayırı genä yollêêrım, çünkü sayêrım onnarın notalamalarını, bana meraklı olêr, ne onnar deyeceklär. Ama var ölä insannar. Bunun için pek sevinerim, ki onnar bendä var. Çünkü insan oturarkan soţsetedä o genä dä aktarêr, ama herkezi tölä kıyıştıramêêr demää alizdän, ne o duydu, okuduynan o şiiri. Onu duyacek da aktaracek ötää dooru. Ama yakın insannar, onnar deerlär da bän görerim, ki eer yakın insanın canına da o laflar diydiyselär, başkaların da canına diyeceklär mutlak. Siz bilersiniz, büünkü gündä bu kolaylık, ani soţsetilerdä var nicä kendi işlerini erleştirmää, komentariy onnara deyni kabletmää, notalamayı. Kimisi dä biraz ölä acılı kableder, deyecez, negativ komentariyalar. Siz nasıl bakêrsınız? Var umudum, ani var hayırlı da, gözäl laflarlan da komentariyalar, var. Bekim kimisi kritika da yaklaşêr bu uura. Nasıl kabledersiniz kritikayı? Eer kritika olarsaydı, onu insannar bana söleerlär salt üzümä komentariyalarda. Bölä taa olmadı. Ama herzaman hazırım seslemää. Ama genä dä bu kritika lääzım olsun saalıklı, bän sesleyecäm. Çünkü var insannar bendän taa islää bilerlär. Biz lääzım üürenelim insannardan, angıları bizdän taa üüsek uurda. Ama kablederim bölä internet erindä, da, salt ii komentariyalar. Şindi var umudum, ani okuyacınız nesä bir sevgili şiir. Var mı ölä şiirlär? Aklınızda tutêrsınız mı? Var, tutêrım. Var. Ne okuyacınız? Bu şiiri bitkisindän bän başladım. Sıra vardı, becermedim düzmää. Beki ondan, ani biraz kızdım, ama bu olmasın sebep bana küsmää. Ya ne demää bu kadar güçlü siz yapınêrsınız, açan aalamadan raat etmeyeceniz? Kimä hem ne hep taa inandırêrsınız? Topraa divet çiynämeyeceniz. Aslı kızlar, siz hepsiniz bilersiniz. Masal annatmayın, ki o unudulmuş. Kuş gibi bir bakıştan ona uçêrsınız. Açan severiz, hepsimiz biz kuş. Sevgi teması, ne gözäl. İrina, taa nesoy temaları açıklêêrsınız kendi yaradıcılıınızda? Mutlak sevgi teması, mutlak ana-boba teması, yakın insannar teması. Benim kendi düşünmeklerim, bän örnek çok düşünerim insanın ici durumu için. Ani insan isteer gözäl yaşamaa, kısmetli olmaa, ama en ilktän ona lääzım çalışsın kendisini içindän diiştirmää, da sora onun yaşamasına gelecek türlü ii olaylar, ii insannar. Da bunun için tölä türlü savaşêrım türlü soruşlara cuvap bulmaa, ki kendim dä olayım ölä insan, angısı kendisi içindän olacek gözäl bir ii insan, başka insannara faydalı olacek, da bunun için dä onun da yaşaması olacek taa gözäl, taa kısmetli. Geldiysäk bu dünneyä, lääzım çalışmaa, yaşamaa, ölä, ani brakmaa kendi ardından bir iz, hem dä yaşamaa da kısmetli, mutlaka duymaa o kısmeti içindä. Arkamızda döner şindi sizin metinli kiyatlarınız hem dä fotolarınız, bir dä onnarı isteyecez yayına, bir komentariy yapasınız. Kiyatlarım. Şiir toplumunuz kendiniz mi çıktı? Kiyatçınız mı? Da. O benim ilk peet toplumum. Çıktı 2019-cu yılda. Orada benim taa ilerki şiirlerim. Onnar toplandılar. Bän onnarı, aslında yoktu niyetim dä toplamaa, ama oldu ölä bir olay, neredän çıktı bana bu kolaylık. Küüyümüzdä olduydu bir anmak taşı açılması, birinci cenktä ölmüşlär için. Orada bän okuduydum kendi peetimi cenk için. Bizim başkanımız orada bulunardı, İrina Vlah, denedi beni dä bölä bir teklif kablettim, ki varınca toplayım kendi şiirlerimi dä çıksın. Bunun için şükür ederim, ki o bendä artık var. Da şindi bän ikinci peet toplumuna giderim. Burada da var fotolar bizdä. Onnar türlü oluşlardan, nereyi siz katıldınız. Deyecez, bakakana bre. Bu neredän bu foto? Güneşik. Güneşik dergisindän mi tiparlandı işleriniz? Da, tiparlandıydı. Baş redaktoru Stepan Bulgar, o geldi dä bizim şkolaya. Bizim üüredicimiz çalıştı bunun için, ki şkolada uşaklar, angıları yazêrlar şiir, yaratmaa, onnarın o işleri peydalansın bu jurnalda da. Var orada benim şiirim, var orada benim yaratmam. Metinli kiyatları gittilär. Neredä pay aldınız? Pay aldıydım Gagauz genel diktantında 2021-ci yılda, kazandıydım orada ikinci er. Pay aldıydım, Bu nesoy festival, ölä mi, Patret? Da, bu şarap yortusu 2019-cu yılın. Aha, orada gözäl gagauzkaysın. Saa olun. Etulya küüyündän, burada? Da, bu da Karo, da, Karo festival. Seversiniz gagauz süretlerini, kızların, gagauz karıların süretlerini? Da, mutlak severim bilä giiyinmeleri. Burada var mı sizä giidirerlär, gelinçik mi yaptılar sizä? Da, bän gelinin suratasıydım. Da, açan ondan çıkardıydılar fatayı, giidirdiydilär bana. Katılım bilgisi türk proektlerinä nesoy katıldınız? Da, Akademiya Rumeli beş proekti 2019-cu yılın. Oraya gittiydi Gagauziyadan çok talantlı insannar, muzıkantlar, peetçilär, kim ani gagauz dilindä olimpiadalarda er aldı. Getirdiydi bizi oraya Alla Büük. Pek gözäl bir proekt oldu. Çok gençlär vardılar, türlü türk dillerdä lafedän insannar, gençlär. Saa olasınız. Bakêrız, ne kadar üürendiniz burada, ne kadar okula gidärkän çalıştınız, hep bir katıldınız türlü oluşlara, bir erdän bir tarafta kalmadınız. Büünkü gündä neylän zanaatlanêrsınız, neredäsiniz? Büünkü gündä Kişinöv devlet universitetindä üürenerim. Çevirici, ingiliz hem italyan dilindä. Yazêrım, üürenerim. Sevdim bitki vakıtlar çok kiyat okumaa. Bölä savaşêrım kendim için çalışmaa, bölä bilgiç insan olmaa, ii profesional olmaa, yaradıcılık yolunu da mutlak ilerletmää. Üürenersiniz taa iki dili, eklenti rus dilinä hem dä gagauz dilinä. Bu dillerdä var mı ölä fikir, ideya, ani yazacınız ne zamansa şiir? Dilleri mutlaka üürendiynän. Şindi taa yok. Asıl söleyecäm, var benim birkaç şiirim rus dilindä dä. Ama onnar bölä ilin geldi, istediydim birkaç kerä yazmaa, ama en gözäl benim için gagauz dili. Gagauzça da. Taa şiir okuyacınız mı? Okuyacam mutlak. Buyurun. Gecä, yaşlar, ayna, kiyat, dünnä uyêr, bana da raat. Karannıkta gücüm duêr, elim bendän çabuk yazêr. İsteerim genä şaşırtmaa da kendimä şaşbeş kalmaa. Bu diil belli bir şey için, bu şiirdä benim içim. Laflarımda sän bulacan, neyi havezlän arayacan. Bendän sana dava olsun, kayıp işin dä bulunsun. Biyaz yapraa okumaktan bu zamanda artık çoktan lääzımdı neseydi duusun hem mutlak bellisiz olsun. Saa olun, İrina. Şiir yazmaa, bana neçin herkezi geler, ani o kadar zor insana yaratmaa bu işi. Lääm çok kurallar almaa esaba. Belli ki duyguları da lääm koymaa. Oldu mu ölä, ani şiir yazdınız, sevmediniz, onu da yaprak kopardınız da yok ettiniz dä? Olmadı. Olmadı. Ölä olmadı. Olêr, ani bän yazarkan sevmeerim, enidän yazêrım, ama ani şiir hazır oldu da bän onu beenmeyim, ölä savaşêrım yapmaa, ki bän onu bitkidä beeneyim, da bän onu beenmedän mutlaka bän paylaşmaa da ondan istemeyecäm. Bölä. Kimi adamnar, gagauzlar, angıları peetleri yazêrlar, hem dä onnarda ii olêr, söleerlär, ani çeketirlär şiiri da nesä ileri gitmeer, brakêrlar bir parça vakıda, bekim yarım, bir yıldan sora ona geeri dönerlär. Sizdä bölä bir şeylär oldu mu, var mı praktikada? Herzaman ölä olêr, bän siirek, beki birkaç, bir-iki kerä salt çeketmedän bitkiyä kadar yazdım bir şiiri. Bu kadar uzun zamana brakmêêrım, ani yarım yıla, bir yıla, ama birkaç aya kadar varınca uzansın. Olmadıynan olmêêr, bu diil nesä pek lääzımnı iş, angısını bän lääzım yapayım bir ayırı zamanda. Bu benim için, benim canım için, ani bana ondan islää olsun, bän savaşêrım mutlaka bu erdä tutunmamaa kurallara. Deyecäm, var kurallar, ani uysun kısım sayısı, uysun urgu. Onnara savaşêrım genä dä dayanmaa, ama olmarsa da, bitki vakıtlar bän dialekt laflarını da başladım kullanmaa, çünkü ileri yazardım salt literatura laflarınnan. Saymêêrım ki bu yannışlık. Sevärseydim, nesoy o işidiler, ölä dä brakêrım. Ama genä dä kurallara dayandan, genä dä taa tölä profesional durêr, ama taa önemli ki o olsun halis, aslı, olsun o laf, angısında urgu duracek diil dooru, ama olsun te o laf, angısı mutlak dooru, angısız olmayacek o şiir, ölä nicä dä ondan. O kadar gözäl gagauzçanız, ani te seslerim dä istämeerim sizi durgutmaa. Ama hep o kadar var adamnar, angıları nicä dä sizin örneenizdä duudular gagauzçadan, lafederlär gagauzça, düşünerlär, yaşamasında yaşadêrlar. Ama da yazık, ani pek var ölä oluşlar, örneklär, neredä bir laf te bulamêêrlar, angısı açıklayacek bütün şiirin maanasını, ya da te o lafta tutunêr bütün şiirin maanası. Sizdä bölä bir şeylär oldu mu? Olardı, ama açan bir laf uymêêr, bulêrım nesoysa taa yakın o maanaya lafı. Başlarım artık ondan da bän, ölä olmêêr, ani bän güceneyim, birkaç vakıttan sora okuyayım da deyim, aman da neçin dä te bu lafı yazmışım da başka uyduramamışım, bölä taa olmadı. Bunun için, beki dä bän taa ilin buna nesoysa bakêrım da zorlatmêêrım bu kadar kendi işimi. Şiiri ilkin yazêrsınız, adını sora mı verersiniz, osa da adtan başlêêr şiirleriniz? İlkin şiir, sora ad. Aha. Var olêr, ani ad bulamêêrım da brakêrım adsız da, az ölä şiir var, ama genä dä var te, angısını bän okudum. Kuşlar için orada vardı sıracık, onun yok adı. Aha. Angı tema en yakın canınıza, üreenizä? Beki onda taa ii şiirlär dökülerlär. Duygu teması. Nesoy da duygu olmasa, o bana en yakın. Bän bakmêêrım, neylän baalı da o duygular. Çünkü biz insanız, biz duyguluyuz, biz emoţiyalıyız da, biz olarsaydık bu işlerä taa dikkatlı, yaşamamız, bana kalsa, taa ilin olacek. Çünkü sölämemää emoţiyaları, içindä onnarı tutmaa, göstermemää, sakınmaa nesoysa, bencä bu diil dooru. Aslında insannar sanêrlar ki, kimsä onnarın duygularını kabul etmeyecek, ama bu diil lääzım da olsun, biz kendimiz lääzım onnarı ilktän kabul edelim. Da bölä dä, nesoy deyelim, söleyelim bu dünneyä, biz varız. Ani biz dä varınca faydalı olalım, biz dä duyêrız. Herbir insan da kär ölä, ama hepsi bunu annamêêr da, kimisi sakınêr, bunun için bän bölä bir vererim kendimä bölä ürek, vererim bölä serbestlik, ani duygularımnan paylaşmaa tölä, dökülsünnär o duygular da biz taa çok gülelim, taa tölä duygulu olalım. Kimär kerä deerlär, nicä raşık havalarda da uçalım. Da tölä yaşamamız olsun taa tölä ilin, bizim dä içimiz tölä açsın da. Bölä metaforalı deerim, ama duydun, ani te o işleri, neçin bän söleerim, başka da laf yok nicä uydurmaa, te en uygunu birazcık tölä uçmaa tölä havalarda da birazcık taa ilinnetmää bu yaşamayı. Herbir insanın var düş gütmesi. Yaradıcı insannar bu taraftan birazcık ayırlanêrlar başka insannardan, başka zanaat uurlu insannardan. Ne düş güdersiniz siz? Düş güderim. Arzunuz var mı? Var küçük arzular, ne, şölä küçük adımcıklar bendä, ama en büük arzu, isteerim, nesoy da işlär olmasalar, bän duyayım ki o işlär benim, ki bän bulunêrım dooru erdä, dooru insannarlan, ki bän dooru işleri yapêrım. Yapmarsam dooru işleri, annayım, ani onnar diil dooru. Da duymayım, ani te boşuna geçti nesoysa yıllar, ani te bän boşuna harcadım vakıdı. Duyayım, ani benim arkamda var işlär, angılarına bän varınca döneyim. Da deyim, ani hepsi islää, ani bän çalıştım. Bän çalıştım kendim için, başkaları da için. Tölä zamannarda, açan insan birazcık olêr, duyarsın, ani Ama neçin bän yaşêêrım, ama ne bän artık bu yaşamakta kazandım, ne bän isteerim. Bu fikirlerä açan biz gireriz, var nicä çok zamana onnarda kalmaa. Bunun için sayêrım ki, bölä zor zamanda lääzım birazcık dönmää geeri. Herbir insan var ne ani getirsin aklına, herbir insan var kendi bilgileri, ne ani yok başkasında, herbirin var kendi talantları. Da bunun için tölä zamannarda dönmää geeri dä bän isteerim. Çok-çok zaman geçtän, olarsa bendä bölä fikirlär, bän döndüynän geeri deyim, ani hepsi islää, gideriz ötää dooru, hepsi islää dä olacek. Ürek kendinä vermää, bir adım ileri yapmaa deyni, bu belli ki, alem herbir insanda lääzım olsun, ama açan gençkana bölä düşünersiniz, hepsi olacek da sade ileri gideceniz. Franţiyanın nasıl baaladınız kendinizi? Onun baş kasabasının, Parijlan, bu ne soy bir dünnä? Benim var birkaç tanıdığım kızlar, angıları gittilär oraya. Bän görärdim soţsetilerdä, ne kadar gözäl orası, ne kadar onnar sevinärdilär ki oraya gidärdilär. Da soruşturdum onnardan, ani ne soy te Parij, ne soy buldunuz onu? Te kimisi deer, ani orada pek sıkmışlar sokaklar, varmış çok kirli erlär, ani Parij diilmiş o kadar gözäl, ne kadar biz göreriz. Kimisi deermiş, ani isteer geeri dönmää, isteer taa gitmää, beendi orasını. Herbiri var nicä denesin islää işleri dä, kötü işleri dä. Ama mutlaka lääzım bakmaa ona, ne insan yapêr akţent. Nicä başka da bir şiirimdä dediydim, görärmiş insan salto şeyleri, ne o denemää isteermiş. Da bu ilk, ne ani bän denediydim, tölä te, bän dä aslından ilerdän, açan bana sorardılar, nereyi bän isteerim gitmää, neçin deerdim hep Parij. Tölä te, sonsuz kendi başına çıkardım. Da, tölä te kendisi nesä, kendim taa oraya gitmedim, ama meraklıydı, ne söleyeceklär kızlar. Sora da bän tölä düşündüm, ani gitmää oraya isteer herkezi görmää, beki dönmää, gezmää orada. Orası gözäl, tölä romantika bir kasabası. Ama kim ani isteer orada yaşamaa, taa işitmedim. Bana demedilär. Kimsä mutlaka isteer, ama bän bunu taa işitmedim. Bunun için alêrım te bu fikirleri. Ötää dooru bän düşündüm. Ama insannarlan da bölä olêr. Var insannar, angılarına sanki hepsi isteer yaklaşmaa, onnarlan dostlaşmaa, onnarlan tutmaa baalantı. Ama istämeerlär taa derindän onu tanımaa sanki. Te insannarlan da ölä, te nicä dä Parijlän, ani var nicä o insan da olsun kötü dä, ii dä, ama ki herbir insana da herkez istämeer derindän girmää, annamaa onu, kalmaa onunnan ötää dooru. Parijlän dä ölä, te o gözäl, o bizi çeker, ama derindän kimsey taa işitmedim, ani istesin baalamaa mutlaka bütün yaşaması da ötää dooru büümää o kasabaylan, te nicä dä insannarlan olêr. Bana neçinsä geldi, bän ölä duydum, ani siz isteersiniz oraya gitmää, görmää kendi gözlerinizlän, bekim sade ii taraflarını seçeceniz, artık şiirinizdä bu temaya var. O zaman bir yol fikirinizdän hep bu kadar oraya yaptınız. Biz şiiri şindi sesleyecez, angısını siz okuyêrsınız Parij için, genä video çıkarmışsınız. Te bu kısa videoları çıkarmaa da yazmaa şiirlär, gözäl bir şey düşünmüşsünüz. Onnar kısacık, onnar seslenilärlär, onnar üzünüzü göstererlär, hem dä sizin duygularınız gösteriler bu şiirdä, onnarı okuyarkan. Deyecez, sade olsun yaprakta sıralar yazılı da tiparlasınız, o genä başka bir şey. Açan video, o canlı, burada bir dialog sansın olêr siiredicinin hem dä avtorun okumasında. Sizä saa olasınız, İrina, ani geldiniz, annattınız, meraklıydı seslemää. Hem pek tä ne gözäl, da ani bölä gözäl gagauzça için sabaa vakıdında bizim programamıza getirdiniz. Bir dä rusça laf hiç işitmedim, ne kadar da savaştım. Dedim, şindi kaçıracek, ama yok. Saalık aazınıza, ellerinizä, yazınız gagauz dilindä şiirleri. Ötsün gagauz dilimiz gözäl, taa bir şiirini sesleriz. Siz dä geçiräkän dilerim, gözäl bir gün geçiräsiniz, hem dä bu şiirleri, ani şindi toplêêrsınız, taa kalêrlar biyaz yapraklarda, onnar da taa bir kiyada dökülsünnär. Çok saa olasınız. Herkezinä dilerim büün gözäl bir gün. Herkezinä dilerim kısmet. Ani duyasınız kendinizi herzaman saa saalıklı, saa islää, saalıklı olasınız da taa ne lääzım insana. Sizä dä çok saa olasınız. Bana çok ii geler, çok mutluyum bölä gözäl lafları işitmää. Saa olun. Musaafirimizi geçireriz, taa bir şiirini dä sesleriz. Var çok erlär, nereyi gitmää, hem var Parij kasabası. Çoyun düşü hem duası, çoyun eri üzük giymää. Biri söleyecek kirli, biri isteer geeri dönmää. Şindi tutunmayacam bölmää, kim taa haklı, angı biri. Bän taa tanımadım kişi, kim Parijdä isteer kalmaa, yaşamasınnan baalamaa. Elbetki, onnarın işi. O ya dolu, ya o yalnız. Bu kalacek açık soruş. Baş kasaba Parij olmuş, insannan ya da insansız.